Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Ini slime. Assalamualaikum. Jadi kali ini aku mau nunjukin slime aku. Jadi di sini ada slime yang warna pink. Slime yang terakhir jadi kelakil. Ini gak usah keluarin semua ya, soalnya susah dan agak lengket. Ini slime yang terakhir. Slime anti-vektornya mana? Ada, jangan kasih. Ini terlalu lengket. Ada. Ini pink sama ini slime ya. Aku akan nunjukin jelly slime yang warna kuning. Ini aja nih. Jangan. Jelly slime yang warna kuning aja ya. Jadi nanti aku tunjukin. Ini dia jelly slime yang warna kuning. Jadi ini enak banget ya guys. Ini bukan clear slime ya. Nanti kira kalian clear slime lagi. Ini jelly slime. Aku kasih air. Rasanya yang warna biru ini. Jadi ini enak banget ya guys slime-nya. Oke, aku akan taruh lagi. Wah, aku nggak suka pegang banyak-banyak. Dan di sini aku mau nunjukin slime satu lagi. Ini slime collection juga. Jadi aku taruh kayak gini, jadi kayak keluar gitu kalau diginiin. Jadi kalau mau keluarin, aku keluarin satu ya. Lihat. Jadi ini dia kalau udah dikeluarin, jadi tuh ya kan. Iya warnanya ini jelek banget tapi tetap enak dimainin. Ini jadi udah enak dimainin, enak-enak dikit lah walaupun. Ya kalau apa yang saya petak. Dan segini aja. Oh ya, yang pink ini aku mau kasih slime anti-vektor ya. Lengkap banget untuk aja aku kan udah sediain air, jadi aku ini slime anti-vektor ya. Ya kalau kalian mau tahu gimana caranya bikin slime anti-vektor, tinggal gom ditambahin air aja. Tapi ini aku bukan gom tambahin air ya, karena kalau gom tambahin air kurang enak. Jadi ini aku emang beli slime anti-vektor ya. Ini belum merata, ini masih lengket. Kalau kalian bisa lihat nih, warnanya bagus enak banget. Ini warnanya tuh bagus banget. Coba aku marah bagus banget. Ini slime terakhir. Enak ya, ada kipasnya juga. Ini tuh kayak apa itu? Dan masukkan dia di dalam slime. Itu apa? Dari mana? Slime anti-vektor. Oh. Jangan loh, itu jauh. Ini tuh lengket banget. Jadi ini dia kita akan taruh lagi ya. Itu lengket gitu. Soalnya kurang. Kebanyakan. Oh my god. Dan dicampur. Aduh. Nah, ada enak guys. Enak banget ya. Jadi ini enak tahu slime ini atau ini keren. Oh iya, aku mau ngasih tahu kalau kalian mau bikin slime yang padat, slime anti-vektornya dibanyakin. Kalau aku sih nggak terlalu padat ini ya. Ini karena aku tambahin lagi jadi padat. Mungkin menurut kalian yang kurang tahu slime, keras. Ini bukan keras, padat. Itu padat jadi kayak gampang putus gitu. Dan ini masih ada sedikit lagi sisa-sisanya. Ini aku mau bersihin. Slime. Enak sih. Jadi tuh ini enak banget ya guys. Udah nggak lengket lagi karena aku kasih slime anti-vektor. Ini aku belinya super slime anti-vektor. Iya, ini jelly slime-nya ini beli ya, bukan bikin. Kalau ini slime-nya jadi kayak beli bahan gitu baru tinggal dibikin. Jadi tuh kemarin dapat clear slime udah dicampur sama white clear glue, udah dicampur sama white glue. Tinggal ditambahin slime anti-vektor. Mereknya super slime dan ada warnanya. Jadi aku dapat warna pink, ungu, sama hijau. Ini yang hijau nih.
karena udah dimain-mainin. Ini mau pilih saya mana yang hijau. Nah ini hijau nih udah mengkeras karena gak ditutup. Jorok banget ya, bukan jorok sih. tai. Hijau. Ini slime Jadi tuh ini enak banget ya, sampai banget enak. yang pas aku bikin, yang pas sekolah pasti kan yang aku campur-campurin ini yang warna jelek kuning yang udah keras banget. Aku campurin dan terus itu kan nggak yang udah cair banget dia bisa di apa yang lain better. Terus itu ungu. Oke udah, aku mau mainin yang lain lagi. Taruh dulu. Coba dong, dan aku mau yang itu tuh yang telur slime. Itu telur slime. Ini namanya telur slime. Wow. Telur. Jadi kita menambahkan Gori slime pot. Kalau ini jelly slime warna putih. Jelly slime banyak ya. Ini putih, kuning, ada juga orange. Ini jadi di atasnya tuh kita kayak tambahin apa gitu. Hitam yang tadi jangan loh, jangan. Maaf ya. Ada juga hitam. Ini sebenarnya orange yang udah dimain-mainin lama banget dan kena jorok itu jadi begini ya. Dan ungu yang udah memudar, maksudnya karena sering dimainin jadi kayak hitam gitu. Padahal ini ungu loh. Tapi bau tahu. Tapi ini bukan jelly slime ya. Ini tuh slime Ini yang jumbo padat slime. banget. Ini tapi nggak jumbo banget slime ya. Ini bunyinya kurang kencang. Soalnya campuran jelly slime dicampur slime. Dan slime anti-vektornya banyak makanya jadi padat banget begini. Oke. Taruh lagi ya. Percahin. Ya, ini yang pink ini bagus banget ya. Jadi kita beda-beda. Jadi kita harus tutup. Dan ada juga slime yang warna slime. coklat. Ini tuh ya. Ini slime coklat slime. Coklat slime. Jadi ini kita sengaja kita warnain coklat ya. Dan oh ya, ini coklatnya nggak medok. Ya emang sengaja. Biar nggak kelihatan jelek. Ya benar. Dan ini ada campuran sedikit jelly slime. Sedikit aja ya tapi nggak banyak banget. Mau warna ungu mana? Ada nggak? Ada itu bisa. Ini aku pakai pewarna ungu untuk dia. Kalau kalian mau lihat acak-acakan mobil Oke, udah yang ya. aku Ini aku taruh. Ini ada ini pengwarna sampai ungu, habis warna dulu. ungu ya ini. Pengwarna ungu. Ini dari super slime lagi. Purple. Ini ada tulisan purple-nya ya. Ya. Dan nih dia. Biar kita medokin lagi warna ungunya, kita akan campur lagi warna ungu. Oke. Coba ya. Iya, hati. Ya, kita akan satu tetes naruhnya. Oke, sudah kebanyakan guys. Gimana dong? Terus itu kalau udah kalian apain kayak gini, ini tuh tempat telur asin. Terus itu kalian bisa menambahkan air biar dia nggak keras gitu. Ini Air, keras banget air ya apa guys. aja aja. Jadi ini Dia tuh karena kayak kebanyakan ada slime anti-vektor. abonannya. Buat ini banyak banget slime anti-vektornya ya. Enggak. Hah? Itu kan kakak campur slime jelly, slime apa. Oh, jadi ini karena dicampur-campur slime lain jadi begini guys. Bukan, itu kan lagi buat apa gitu jadinya kayak Mixing. kecampuran. Oke deh, nggak apa-apa. Jadinya ini tetap warna ungu pudar gitu ya. Jadi kita akan taruh lagi sedikit lagi. Oke, sudah. Jadi aku mau tambahin air ini. Oke, sudah. Maaf ya jadi Ini tuh. tuh jadi kayak gini ya. Padahal kita udah taruh, udah nutup. Nah, ini bude. Jadi ada bude.
Jadi ini rumah yang padat banget. Oh iya, sebelum itu aku mau bilang kalian subscribe tombol merah di bawah ini ya. Iya, aku juga Jangan lupa di komen aku mau buat video apa lagi, dan di like, di share juga ke teman-teman kalian biar pada tahu. Betul tuh apa kata dia. Aku Share ya, share banget untuk teman-teman aku. untuk teman-teman aku juga. Oh ya, aku mau kirim salam buat Keila dan Reva di sana. Mungkin mereka nggak nonton. Oke. Aku akan tambahin lagi karena itu tuh ini tuh nggak enak banget guys. Warnanya jelek banget. Aku udah banyak banget ngasih warna 3 kali dan itu banyak banget. Tetep aja nih kalian lihat ya. Udah banyak banget aku kasih pengwarnanya dan tetep. Ya aku akan mixing Ini lagi. tuh cumi slime. Dia tuh aneh banget. Aduh, cumi slime. Tangan aku jadi begini gara-gara slime. Tapi ini bisa hilang ya guys. Pewarna kayak gini bisa hilang. Sekali lagi aku bilang bisa hilang. Kalau ada yang bilang nggak bisa hilang itu bohong, hoax. Kalau pewarna slime kayak gini tuh bisa hilang guys. Buktinya aku tuh sering banget pegang pewarna slime. Oh iya, tapi ini nggak berubah warnanya, sama sekali nggak berubah loh guys, sedikit pun nggak berubah. Capek aku, jadi aku nggak mau kasih pewarna lagi, udah cukup buat slime ini. Aku akan kasih pewarna untuk slime ini sedikit ya, sedikit pewarna buat slime ini, tapi buat ini doang ya, sedikitnya nih, karena yang lainnya nggak mau dikasih pewarna, biar kalian lihat tuh kalau warna ungu cakepnya gimana. Warna ungu tuh cakep banget kalau dikasih pewarnanya yang bener. Kalau itu emang udah nggak bisa dikasih lagi, jadi udah cukup deh. Ini tadinya coklat ya, aku akan kasih warna purple. Oh ini satisfying. Satu lagi. Tunggu, ini kayak gini ya. Satu lagi. Tuh ungunya bagus, jadi kita akan taruh sini, kita campur aja kayak ini ya. Nah, Guys, tadi berarti aku lobetan. jadi saudaraku tuh udah kasih salwa ya, kalau kalian tahu salwa. Buat ini kan bagus, Tapi itu udah keras. itu aneh banget. Jadi jelly slime dicampurin air, kan aneh banget ya. Ini bisa Jadinya kayak dijadiin gini. komputer. Wah, sini, lihat yang bener. Lihat nih ya. Wow, dijorok-jorokin aja, Buju mah nggak ada jorok. Ya udah segini aja. Itu kaki gitu ya apa? Bude. Oke, sekian video aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.